Hola, si necesitas papel de calcar vas a agarrar una aguja cualquiera, yo agarré una de la impresora, un algodoncito, un poquito de aceite, lo mojé y después se lo pasé por toda la hoja. Y lo desparramé bien, no le tienen que poner mucho aceite porque si no después tarda en secar. Lo van a dejar, yo lo dejé más o menos 1 hora y después ya estaba seco. Si les quedó muy aceitoso le pasan un papel de cocina, se lo van frotando hasta sacarlo casi todo. Y después lo usan como cualquier otro papel de calcar, yo lo podés calcar con lápiz, con fibra, con crayón, con lo que sea. Y no se sale. Así que bueno, espero que